Tervitus, head jalgpallisõbrad, Soccer.net.ee taskuhääling ja MM-stuudio ühine vorm pikk ette ja MM-ile läheb siit täie hooga edasi ja nagu ikka siis meil siin suurturniiri ajal erinevad põnevad külalised ja kui mina olen Kasper Elissar, kõikide kuulajate jaoks ka öeldud, siis inimene, kes minu vastas istub, ei vaja tutvustamist. Jalgpallikommentaator Tarmo Tiisler, tere! Tere! No, Tarmo, tavaliselt jalgpallisõprade jaoks MM algab pihta siis, kui ta algab, ehk siis cirka selline kaks nädala tagasi tavalise inimese jaoks asi lahti läks. Millal sinu jaoks seekordne MM-finaalturniir juba pihta algas? Millal algas? Sa mõtled, et millal ma tegin mingi esimese liigutuse või no, millal ma esimest just, korda mõtlesin, et just. See tuleb või niimoodi? Ma arvan, et mingi aasta tagasi äkki tuli esimest korda jutuks, sest meie oma maja mingid plaane hakkame ju siis tegema, et mängude kava saab ju paika suhteliselt varakult. Isegi mitte, et mis meeskond mingil päeval või kellaajal mängib, aga et mis kellaajal üldse mängud on ja mis on mängude kellaajad ja hakkame sellest peale, mis on mängude kellaajad ja me joonistame nad siis välja ja vaatame, et mis me sinna ümber tegema hakkame. Ja see vist on see esimene liigutus, millega me tegutseme ja ma pakuks, et see oli umbes aasta tagasi, aga võibolla Rivo Saarnal, meie toimetuse juhil, oli oma mingisuguses Excelis mingi fail avatud juba varem ja noh, tõenäoliselt oligi, et noh, tema tegeleb igapäevase asjaajamisega ja peab hakkama pihta varem ja noh, kas või juba, ei, tähendab me kindlasti, kui oli EM eelmisel aastal suvel, siis me seal lõpupoole rääkisime, et näe, nüüd tuleb järgmine MM talvel, et huvitav, et kuhu me stuudio teeme, sest noh, muidu ju suvel on ETV stuudiod vabad, sest teisi saateid ju siis ei ole. Aga nüüd me oleme ju samal ajal kõikide teiste saadetega ja see, kui ETV stuudio ehitatakse üles, see tähendab seda, et ta ongi meil püsti kuu aega. Teda hakkate ehitama, kui pühapäeval oli avamäng, teda hakkate reedel ehitama ja ma arvan, et hakkataksegi maha võtma 18. Õhtul pärast mängu. Ehk siis kuu aega on, nii see kuulus esimene stuudio ongi jalgpallistuudio. Et kuidas kogu muud asja sinna ümber siis paigutada. Et see tegevus, ma arvan, hakkas jah ikkagi aasta ja rohkem tagasi pihta. Kuidas sa end lainele sätid, kui MM lähemale jõuab? Ega ma ise ennast väga ei sätigi, ma arvan, see MM sätib mind ise kuidagi lainele ja tõmbab kaasa ja noh, midagi ei ole teha. See, et MM on talvel, on ka minu sätimist mõjutanud, et suvel ikkagi noh, ma arvan, kui liigade lõpud lähenevad ja ütleme siis kevad tuuled on õhus ja saad juba tagiga käia või saad T-särgiga õue minna, siis see kuidagi seostub, et ahaa, nüüd on siis ütleme kaks kuud mingi suurturniirine aega ja siis see ootus kuidagi hakkab pihta, et see kuidagi rütm on selliselt olnud siiamaani minu jaoks, aga nüüd on see kõik ju teistmoodi, et elu käib ju, lapsed koolis, saated käivad, laskes uus ka, tuleb ukses sisse juba ja siis seal pead kuidagi lainel olema. Et see laine ikkagi teissugune on, jah. Kui palju sinu jaoks võtab aega turniiri selline üldisem ettevalmistus, et teaksid, kes seal mängivad ja mis nad teinud on ja kui palju selle kõrval siis võtab veel lisaks aega see, et üheks mänguks valmistada? No jällegi, ma ju... Noh, ma arvan tegelikult, et sina ka või ma arvan, et kõik, kes kommenteerivad jalgpalli, nii-öelda üldise ettevalmistuse teevad ju nii, et nad ei anna sellest endale aru, et see on nüüd minu üldine ettevalmistus, et sa jälgid jalgpalli, mis on minu mõelest kõige alus, et sa igapäevaselt seda jälgid. Et kui suvel, noh, hooaeg on mingisugune paar nädalat, kus midagi kuskil just kui suurtes liigades ei toimu, siis ma ikka ju vaatan, mis toimub. Samamoodi ma läbi suve... vaatan, mis laskesuusa maailmas toimub, et ma tavaliselt aprilli keskel juba teen uue faili endale ja hakkan niimoodi kord 10 päeva tagant käin oma mingid laskesuusa saidid läbi vaadates, et mis siis nagu toimub. Et noh, nagu see on see, mida ei ole võimalik mõõta, aga ilma milleta ei ole võimalik jällegi teha. Tava ettevalmistust on mina oska öelda, no sõltub meeskonnast, sõltub täiesti meeskonnast, me ei oska neid tunde jagada.
aga mul ei ole niimoodi, et ma nüüd teisipäeviti 10-11 on mul jalgpalli ettevalmistuse aeg, et seda ei ole. No me teame, et sa armastad väga lõunauinakuid, milline su päevakava näeb välja MM-i ajal, eriti kui siin vahepeal ka väga varajased mängud toimuvad. No varasemad mängud õnneks on nüüd läbi saanud, et noh, päevakava on niimoodi, tõusen noh, laias lastus üles 9:30, siis niimoodi uimerdan kodus, noh, ma olen ikka kuld uimerdaja. Ja siis hakkan nagu otsast pihta, hakkan jällegi lugema, et kui mul eelmine õhtu on jäänud mingisugune noh, mäng vaatamata, mida ma tahan üle vaadata, siis ma midagi vaatan või kui ma hakkan noh, näiteks... Kolmapäeval ma tegin Austraalia mängu esimest korda turniiril ja ma ei olnud Austraaliat vaadanud sinna maani. Ma hakkasin oma mingit Austraalia faili tegema ja samal ajal panin Austraalia mängu lihtsalt häälega taha tiksuma niimoodi heas mõttes taustaks. Et seda ma siis teen mingi kellaaja, nii siis on lõuna, siis teen uinaku, kosutav uinaku nimeline asipäeval. Ja siis ärkan üles ja siis... Pakin asjad, vaatan veel üle ja lähen. Kas praegu MM ajal mahub su pähega teisi mõtteid, mis ei ole jalgpallist? Jaa, mahub ja jällegi seoses sellega, et meil on talve MM, mahub neid sinna oluliselt rohkem. Suvel ma kuidagi lähen sinna MM-i rohkem sisse. Ma ei oska öelda, kas see on hea või halb. Aga talvisel ajal, noh, ma ju vaatan, mis suusamaailmas toimub, mis laske suusamaailmas toimub. Ma kahjuks ei jõua, jah, MM-i kõrvalt minna kuhugi kontserdile, mõnele, noh, Erso kontserdile või klassikalise muusika kontserdile, kus mul meeldib väga käia. Et seda võimalust mul praegu ei ole. Aga näiteks, noh, kui teisipäev järgmisel nädalal saab läbi, siis on kaks päeva vahet. Ja kolmapäeva päeval mina Tallinnast kaon ja tulen tagasi siia neljapäeva hommikupoolikul. Võtan oma kalli abikaasa kaasa, me lähme lihtsalt levist välja mind ravima. Kui eriline on üks MM-finaalturniir sinu kui spordiajakirjane jaoks? No ikka ta on eriline, et ma ei saa öelda, et ma ei oleks neid tohutult palju teinud, aga noh, ma midagi ikkagi olen teinud. Ja kui ta ei oleks minu jaoks eriline, no siis oleks väga halvasti. No samamoodi nagu jällegi toome mingi võrduse laske suusaga, mida ma ju noh, olen ka mitu aastat teinud ja siis on ikkagi, sa näed, et see nädalavahetus tuleb ja ikkagi no hakkab nagu tiksuma ja see on jube äge tiksumine, muidugi on eriline. Nii nagu koondisemängud on erilised, nii nagu kõik lai ülekanded on erilised. Kas see, et see tänavune turniir toimub Kaataris, muudab kas sinu jaoks midagi, muudab su suhtumist või olemist või seda, kuidas sa seda turniiri võtad enda jaoks? Sa võtad Katarit kui... Kohta, aega, kõike. Noh, ajast me rääkisime, et talve aeg väga palju muudab. Koht, noh, selles mõttes jah, muudab, et ta ei ole oma loomulikus keskkonnas, et minu jaoks on mõistuse vastane ehitada niisuguse raha eest lihtsalt kunstlikult selline hulk staadione lihtsalt, mis kõrvalt vaadates kindlasti on väga uhke, mitte midagi pole öelda, aga et kas sel kõigel on seda väärtust, sama asi on ka olümpiamängudega, et see on läinud nii suureks ja nii raha kulukaks ja olümpiamängud siiski on läinud paljuski ka selliste ajust, tiste ehitiste peale paljudel spordialadel, mida jalgpall ju teha ei saa. Nii et selles mõttes, noh, mulle jällegi meeldis väga see viimane EM, mis oli üle Euroopaline just nimelt sellepärast, et seda jalajälgi oli kuidagi vähem, et kõik said natuke ja me nagu kunstlikult ei teinud midagi. Sest teha, noh, nagu ühes riigis MM-i või EM-i neid riike jääb ju järjest vähemaks, kes oleksid võimelised seda oma infra poolest tegema, nii et selles mõttes koha mõttes muudab kõige selle muumelu juures jah, seda jauramist on, noh heas mõttes jauramist on olnud palju ja see on igati põhjendatud, et me nendel teemadel räägime. Aga noh, nagu mulle tundub, nüüd kui jalgpall ikkagi laseb oma kolmandat nädalat või ütleme siis kümnendat päeva, mitmes meil siin on, ütleme siis teise nädal alguses varsti oleme. Kolmanda nädal algus varsti olema, et me ikkagi noh, vähem räägime juba kõik võimalikest probleemidest, millest me rääkisime väga palju enne
MM-i algust. Ja sama on ka olümpiamängudega ju, et Peking olümpia on, et siis on küll uiguurid teemaks ja Tiibet on teemaks, aga siis kui asi hakkab pihta, et siis tuleb sport peale, et nii ta läheb. Kui palju keerulisemaks su tööd teeb, et ongi see jalgpalli väline mõõde on praeguse turniiri eel ja alguses olnud võibolla suurem kui tavapäraselt? Ta ei tee keerulisemaks, ta selles mõttes on nagu hea ärritaja, et ta paneb siin mõtlema muudele asjadele ka. Et võibolla kui on sellises ütleme, heaolu ühiskonnas toimuv spordipidu. Et ega maailma probleemid ju seal ümber ei ole seetõttu ära kadunud. Nad on ju täpselt samamoodi olemas, aga kuna see on noh, kõik kohas ja ajas, mis meile sobib, millega me oleme harjunud, et siis me nende peale ei mõtle. Aga see, et praegu MM on kohas, kus need probleemid kõik on, see on minu mõelest väga tervitatav, siis me nendest räägime. Kuidas sa sellesse suhtud, et nüüd siin selle nädala alguses näitel kas või, et ka fännid tulevad keset mängu väljakule meelsust avaldama? See on jube keeruline küsimus, et noh, kui lihtsalt jookseb väljakule kloun, kes tahab saada kuulsust, siis noh, see ei ole ju nagu taunitav. Ja teist pidi näidata jalgpalliväljakul sellist särki, selliste sõnumitega, see on... Ma ei oska seda sõnastada. Ma ei ole seda enda jaoks välja mõelnud. Et kas ma saan seda tegevust heaks kiita? Noh, see jälle tundub kummaline, et kas see nii on ja teistpidi see on võimalus levitada sõnumit, sest see sõnum läks väga jõuliselt üle maailma. Ma ei tea. Vaadates teda mängulisemat poolt, sest noh, kahtlemata MM-i puhul ikkagi ta on suur ka spordipidu. Mis sulle seni kõige rohkem meeldinud on? Mis mulle meeldinud on? Ma pean ausatades tunnistama, et mul siia maani ei ole meeldinud, või mitte meeldinud, mul ei olnud, ole olnud siia, sa võtad puht mänguliselt seda, mis platsil toimub, või üldse, või jah, niimoodi. Jah, jah. Mulle meeldib meie jalgpallistuudio. Mulle meeldib meie jalgpallistuudio. Et täiesti siiralt ausalt ütlen, et mulle see meeldib. Mängulise poole pealt mul ei ole olnud veel ühtegi sellist vau-efekti. Aga kui ma hakkan linti tagasi kerima kuhugi varasematesse turniiridesse, et ega ma ei oska nüüd öelda, et mul alagruppides tekivad mingid vau-efektid. Et MM-i suured lood algavad ikka ju play-offides. Et alagruppides võib juhtuda mis iganes. Aga ma arvan, et kui meil on veerandfinaalid käes, keegi ei räägi, et Taani oli kehke. Mitte keegi ei räägi. Kui sa rääkisid juba stuudias, siis Katarsis ka kinoteatri oma on palju kõneainet pakkunud. Kuidas sina seda nautisid? Mulle meeldis väga. See oli veel kuidagi selles mõttes isegi huvitav, et esmaspäeval oli neil viimane kord, kus täiesti kogemata olin mina ka veel stuudiojuht. Kus juures täiesti kogemata oli veel Aivar Pohlak stuudios ka, kus juures oligi puhas juhus. Ja siis järgmisel päeval oligi tuba tühi selles mõttes, et neid ei olnud seal, et meil seal ETV stuudio ees on selline noh, üks ruum, sa oled ise seal käinud ka. No kus inimesed, noh, töökeskkond räägivad juttu, tehakse lolle nalju, arutatakse. Ja noh, mingil hetkel tulevad, eks ole need, kes stuudiot teevad ja siis tulid kinoteatri tüübid ja siis oli seal niisugune mõnus juturing. Ja teisipäeval kuidagi nagu miski asi oli puudu, et midagi oleks nagu otsa saanud. Et küll me sellega ju harjume ja läheme edasi, aga midagi jäi nagu puudu, jah. Aga kas esmaspäeva õhtul seal teie stuudiote ja kinoteatri vahel seal Polaku ja kinoteatri vahel taustal ka toimus midagi. Vaat seda jälle minul on jube raske öelda, sest mina olin ju stuudios. Yeah. Aga nii palju kui ma aru saan, et ega neil ju väga sellist füüsilist kokkupuutumise võimalust tol päeval ei olnudki. Sest Aivar tuli enne uuest mängu tuli kommenteerima ja kuna ta tuleb alati väga viimasel sekundil, siis ta tuleb noh, nagu välisuksest kõige kiiremat treppi mööda üles stuudiosse. Mis tõttu ta sealt foie eest läbi ei... Noh, ei peagi minema, sest see ei ole kõige kiirem tee. Nii, siis on, tema teeb mängu, siis algab kinoteater, kus nemad on juba stuudios valmist, kus Pohlak jällegi läbi ei läinud. Siis seal üks moment oli, kus kinoteater oli lõpetanud ja Pohlak hakkas siis tulema teise
stuudiosse. Ja seal noh, nagu, ega ma ka ei teanud palju nüüd kohtusid, siis ma küsisin, vaata Pohlaku käest, et tere ütlesite, et ühega sain öelda, et teised läksid teiselt poolt. Ja siis, kui Pohlak stuudios lõpetas, siis oli kinoteater juba koju läinud. Viste, et noh, nad ei saanudki kogu, et ei, meil ei olnud seal mingit tohutud actionit, et ei, kuidas nüüd kõik niimoodi, et ei. No nüüd on sellega siis teada vähemalt. Nüüd on siis sellega vähemalt selge, jah. Kellele ja miks sina pöialt hoiad? Mina hoian pöialt Inglismaale, sellepärast, et mina hakkasin jalgpalliga kokku saama läbi Inglise jalgpalli. Küll mitte koondise jalgpalli, tuleb tunnistada. Ikka noh, 70-ndatel must valge telekas ja siis Soome näitas Inglise jalgpalli liigat. Ja lisaks sellele, et mäng oli põnev vaadata, noh toona üldse ei olnud eriti midagi vaadata ja kõik, mis oli, oligi põnev. Mulle tohutult meeldis, kui Soome spordi saadetes loeti ette õhtul mängude tulemusi. Vaata, no sina oled, eks ole Hiiumaalt, sina ei tea, mis elu ole me siin linnas. Elanud. Ei, ma ei Soome televisioonist ei tea midagi. No võtta, aga siis oli niimoodi, nagu ka Inglismaal oli väga tükk aega, et spordi saates loeti ju tulemused ära ja siis noh, mis käis siis niimoodi, et... Loetige, et Manchester United 0, Tottenham 2. Noh, niimoodi ta, niimoodi voo. Indrek Švedele meeldis see näide praegu väga. Just, Tottenham. Nii. Ja mulle imponeeris ka tohutult see tulemuste ette lugemine, see hääle kõla, küll soome keeles ja mitte inglise keeles, aga noh, et ma mäletan, ma olin poisike, niimoodi olin tuas, panin niimoodi enam-vähem silmad kinni ka ja kuulasin, kuidas siis... Loeti ette, et mingi Chelsea 0 ja ma ei tea, Luton 2, Sheffield Wednesday 3 ja noh, seal olid mingid toredaid, saitse veel all, noh, kes on nüüd alla poole kukkunud, Watford või noh, mis iganes. Eks ole, mulle meeldi, samamoodi Soome televisioonis loeti ette ja mis loetakse veel praegugi nende obuvõidu ajamiste tulemuse, mis samamoodi, et mis tulemus siis on, noh, see ennustamine. Ja see tõi mulle mingisuguse Inglisma lingi, aga Inglisma koondis minu jaoks, noh, nagu esimese plahvatusega tuli ikkagi, ma arvan, siis kui ma olin juba vanem inimene, ehk siis 90 mm. Ja noh, nagu täiega katus läks mul sõitma ikka 96 EM Inglisma koondise koha pealt. Et selles mõttes suht silise ja seas koondise koha pealt. Kui keeruline on MM-i kommenteerida, kui mängib võistkond, kelle osas on sul sümpaata, sest no sa oled suhteliselt emotsionaalne inimene. Ja olen. Ja noh, eks ma ju midagi oskan noh, nagu peita ka, et see turniir jälle, kui suures toimetuses, kui me mänge jagame, siis kõik juba teavad, et noh, mulle tohutult meeldib Inglismaad teha ja üldiselt mulle seda ka võimaldavad. Nii et nüüd on ka, et ma tegin kolm alagruppi Inglismaad ja nüüd esimese Inglismaa Senegal oli ka minu teha. Ja on minu teha. Ja noh, edasi, ma ei tea, mis saab, pole seal osutud väga uurinud. Et, noh, ja Ei, ma, noh, ma arvan, et ma saan hakkama. Et kes oskab mind võibolla rohkem lugeda, see saab aru, mis ma mõtlen. Ja ma arvan, et iga kommentaatorit, mida lähemalt sa tunned, seda paremini on võimalik lugeda tema eelistusi välja. Sest paratamatult ka kommentaatoril on, ma arvan, enamus mängudes ühele poolele mingisugune väike sümpaatia. Ja kas seda peabki nii täiesti neutraalseks ajama, selles ma nüüd ka kindel ei ole. Muidu ta jääbki selline poliitkorrektne ilma igasuguse sellise vurtsuta ja särtsuta ja ülekanne ja noh, neid ka ei taha keegi kuulata. Kui palju sa jälgid, mida keegi teine sinu tegemistest arvab, kui palju seda tagassid, et sinu jõuab? Midagi ikka jõuab, muidugi jõuab, et me ei ela ju mingisuguses mullis ja muidugi ma ju loen ise ka, mis minust kirjutatakse, mis arvatakse, ma ei käinud spetsiaalselt lugemas kõik, mis on seotud minuga, et noh, et loen interneti läbi, et äkki täna on tulnud minu kohta veel midagi, no jumala eest, no ei. Aga loomulikult minuni jõuab ju see, mida kirjutatakse. Ja see on väiesti normaalne, sest noh, me ise ütleme endi keskselt, me oleme ka nagu Õrne tänava almad või need Kingsepa ja Hannes, et me oleme kõikide ees, kõik vaatavad, kuidas meil läheb, mitu kella edal käe peal on, mis see ütleb, kuidas ta see kord on. Noh, mõnes mõttes me olemegi nagu rahva omadid, kõigil on õigus meie kohta midagi arvata. No, see käibki selle ameti juurde. No te olete sõna otses mõttes, rahva omad, rahvas maksab. Maksab kinni ka veel just ja nõuab kaupa. Aga kui palju sellest on kaasa võtta ja kui palju sa distanseerid sellest? Nii ja naa, ma püüan seda kõike võtta
suhteliselt ratsionaalselt, ma püüan aru saada ka sellised just, et äkki on seal tõetera sees. Et ma isegi kui see on võibolla esitatud mingisuguses suhteliselt robustses vormis, siis seal võib olla tõetera sees ja ma ei hakka eitama, et mis sa ka tead asjast, ma olen kurat teinud siin aastakümneid seda asja, sa ei tea midagi. Muidugi ja võib ollagi niimoodi. Nii et ma püüan seda filtreerida, püüan seda kõike teha siis, kui ma ei ole otse mängult tulnud, sest pärast mängu ma arvan ja iga otse eetri järgselt on inimene hästi tundlik. Et siis no, ei ole mitte midagi mõtet öelda, lugeda, see ei anna mitte midagi sellisel juhul. Ja noh, natukene rahuneme, ikka vaatame, ikka loeme, arutame, mul on paar noh, head niisugust tuttavad, kellega ma täiesti normaalselt arutan, kes annavad mulle märku minu vigadest, kes teevad mulle tähelepanekuid, et see ei tööta, mis sa teed, proovi niimoodi, see oli hea, aga ära seda väga palju kasuta. Noh, see on ka ju väga minu mõelest hea tähelepanek, et ära istu ühe asja otsas kogu aeg, mille kohta sa näiteks oled saanud head tagasisid, et noh, ühesõnaga mul on selliseid kontrollkuulajaid, ma olen nendele väga tänulik. Mida sa alles jäänud turniirilt ootad? Ma ootaks, et midagi nagu juhtuma ka hakkaks, et siia maani on kuidagi jube poliitkorrektne olnud, et selles mõttes oli Kait Kallil Vaata, arvamusliider meil seal kinoteatris üheks ole, oli jumala tõetera sees jutul, kui tead küsiti, et ka umbes, et mis turniirist arvata, ütles, et suurt asja pole olnud, et mingit actionit ei ole olnud, et ei olegi siia mani midagi olnud, kõik mängivad jalgpalli, midagi ei ole justkui juhtunud, keegi pole, ma ei tea, kellegagi kaklema läinud, mitte, et ma seda tahaks, aga see kuidagi käib nagu asja juurde, niisugust suurt asja ei ole veel olnud, et mängitakse jalgpalli, kõige suurem asja on lisaminutid, no, et see ei ole ju ka suur asi tegelikult, et ma ootan, et midagi juhtuma hakkaks. Kui ma vaatasin ERR-i kavast õigesti, siis sinu viimane mäng sel turniiril on teine poolfinaal. On. Keda sa seal näha tahad? Seda osatudes ma isegi ei tea, kes sealt poolt tulevad. Ma isegi ei tea täpselt, kumb tabeli pool see nüüd on, sest no, meil see mängude jagamine minu puhul on niimoodi, et alagrupis sa saad, eks ole valida mingis järjestuses, aga need playoffid ma panen küll pimesi või noh, et võtame sel päeval selle, et noh, ma ei hakka nagu sätitama, et kes sealt tulevad ja äkki minul poolfinaal on see tabeli teine pool, ütleks loogiliselt, eks siis nende alagruppide pealt ei, ikka vist teine pool on minu mõja. Aga hingeliselt? Mina, no vahet pole. Tähendab, see on nüüd ka asi, mida ma olen kuidagi aastatega õppinud, et ma ei oota tohutult selle või tolle vastasseisu kommenteerimist. Ma võtan seda, mis see päev toob. Ja nii ongi. Esiteks on niimoodi väga palju lihtsam elada. Muidu sa noh, nagu teed endal ise mingi probleemi, siis järsku pettud, sest sa ei suuda seda lahendada, et ma tahtsin saada, ma ei tea, Brasiilia-Argentiina poolfinaali, aga näe sain hoopis ma ei tea, Saksamaa, Horvaatia, et mis ma nüüd pihta hakkan? Noh, seal pole ju mingit mõtet, et ma mõtlen pigem niimoodi, et mul on võimalus teha MM-i poolfinaali. Ja noh, kui ma sinna ei hakka nüüd kiunuma, et ma ei saa neid meeskondi, keda mina tahan, noh, see oleks ka jaburi. Noh, tõesti, noh, üldse vanemaks jäädes ma olen väga leplik, väga pehmo ja võtan vastu seda, mida mulle antakse ja tunnen rõõmu sellest, mida ma saan teha. Ja nii lihtne see ongi. Aga kui palju sa sellele mõtled, et see poolfinaal võib jääda mõneks ajaks su viimaseks suurturniiri? Jaa, ma olen sellele mõelnud, ma ei ela ju mingisuguses paraleelmaailmas, et muidugi võib jääda. Võimalik, et see võib jääda minu viimaseks suureks jalkaturniiriks. See võib olla ju täitsa reaalne, sest kaks EM-i on ju eks nüüd Viaplays, mis tähendab, et sellega on 26. aastani on hooleta. On, kus see järg meil üldse on. Aastatega ei, 28 on juba, eks ole, kadunud. Kuskil müüakse 26 MM-i, kellele see läheb, mina ei tea, ja seal on see nüüans, et see on ju noh, öine turniir, USA, Kanada, Mehiko, et see on 4 aasta pärast, siis ma olen 57, või juba praegu vajan väga regulaarset tund, ja see ei ole üldse nalja asi, et noh,
kui sa oled 25, siis juba vahet ei ole, millal sa magad või kas sa üldse magad, siis antke ainult ette, et enam ei ole niimoodi, et ma isegi ei tea, kui tuleb see Põhja-Ameerika turniir, et kas mina üldse nagu füüsiliselt olen võimeline seda tegema, öösiti niimoodi mitu nädalat järjest. Ja et jah, ma olen selle peale mõelnud, et võibolla see on minu viimane turniir, aga ma ei tee sellest selle endalegi probleemi, sest noh, ükskord tuleb igal ühel tema viimane turniir ja viimane mäng. Ja samas elu on loodetavasti nii palju pikk, et pakub võimalusi. Ja elu läheb kindlasti edasi ka ilma selleta, kui sa ei kommenteeri jalgpalli või sa üldse ei kommenteeri sporti, elu läheb igal juhul edasi. Ja elu läheb ka siis edasi, kui sa teed seda. Ja siis läheb elu edasi just, et veel kord kordan ennast, siteerin ise ennast, võtkem vastu seda, mida meile antakse ja pakutakse ja tundkem rõõmu sellest, mida te teete, mitte ärge kurvastage selle pärast, mida te teha ei saa. Sõike vana inimese jutt siin. Nende sõnadega on hea seda saadet lõpetada. Just, absoluutselt. Aitäh sulle, Tarmo, et täna tulid, rääkisid meiega sellest, kuidas ERR-i jalgpalli kommentaatoril läheb, kuidas ta elab ja mida ta mõtleb. Sellised pikk ette ja MM-ile jutud seekord, uued jutud juba uuel nädalal ja siis peaks meil olema otse kaatarist siia jõudnud ka Kristjan Jaak Kangur, kes siis saab rääkida vahetult, mida ta nägi, mida ta tundis ja nii ongi. Selline tänan saade ja saate teeni Kasper Elissar ja Tarmo Tiisler. Aitäh teile ja kohtumiseni!